Y aquí lo voy a hacer. Mientras de comer unas hojas para Sumi. Y pues aquí es donde lo vamos a hacer. Ahora sí vamos en mi carro. Vamos en mi carro. Voy a mostrar cómo es mi carro. Vamos a andar en mi carro. Vamos a conseguir comida. Mi carro, bicicleta. Y pues bueno, vamos a ir. Voy por aquí. Vamos en camino para un lugar donde hay muchas hierbas. Vamos a conseguir de comer para Sumi y para mí hasta que hagamos el camping. Bueno, encontré este lugar, pero no hay muchas hierbas. Que vamos a otro lugar a ver qué tal nos va. Ahí vamos para otro lugar donde haya más hierbas. Y creo que ya encontré el lugar. Esperen, ya lo encontré. Aquí no sé qué hay hierbas, pero estamos hierbas de las otras. Ay, creo que hay un último lugar. Podemos ir a explorar a ver si hay hierbas. Está bien cerca de aquí. Está allí. Vamos. Y hay muchas hierbas, así que podemos ir. En esta ocasión sí podemos ir. Ahí es. Conseguí unas cuantas hierbas. Y listo. Aquí hay hierbas. Que te des cuenta porque luego hay unas que traen espinas. Entonces unas como estas. Traemos unas lavandas. Combine. Traemos un tallo de lavandas. Así. Vamos a ponerlas aquí en la canastita de mi bici. Carro, bici. Y ya. Nos vamos. Ahí trae este timbre. Que este es de sirena. Vamos. A ver. Espérenme. Vamos ahora a donde vamos a hacer el camping con Sumi. De hecho, Sumi escapó. Está ahí. Ahí está. Ahí se quiere meter, pero no vamos a andar en el camping un rato más. O sea, ahí. O sea, voy a estacionarme aquí. Y vamos a ir a buscar a Sumi, traerlo al camping. Bueno, yo no quiero hacer el camping, así que podemos escapar nosotros solos. No estamos en compañía. ¿Aquí están? Se de ponerlas acá. Ay, hay una. ¿Listo? Bueno, así que ahora, siguiente paso de camping, que vamos a ir a explorar unos lugares, unos lugarcitos que hay aquí, por donde está el camp. Unos lugarcitos bien bonitos. Que así nosotros solos porque, bueno, vamos a ir con Sumi entonces. Y si quieren que haga otro video con Sumi, ahí está Sumi. Bien, bien, ahí está. Bueno, vamos a ir por el Sumi, pero recuerden, vamos a ir por el Sumi o vamos a subir al canastita. ¿No? Ven. Y listo. Ya está. Bueno, en el canastita bien tranquilo. Así que vamos a irnos ya. Ahorita Sumi y vamos. Bueno, me gusta tomar las bajaditas, pero prácticamente puedo con una mano porque traigo la cámara. Estoy agarrando la cámara. Solamente puedo con una mano. Pues no puedo ir por las bajetas porque no sé conducir bien con una mano, nada más de que es un poco difícil. Pero algo sé de esto. Y bueno, chicos, si quieren más videos que haga con Sumi, denle muchos likes a este video y suscríbanse para hacer más videos con Sumi y poderlo llevar en la canastita de mi bici. Recuerden. Y también no se les olvide comentar en los comentarios cómo les gustó. Y también pueden hacer ustedes, si tienen perros, mascotas o solos o juguetes, pueden hacer campings con ellos. No se les olvide. Y bueno, estamos visitando un lugar serio aquí en el valle que me da mucho gusto. Me gusta mucho.
Ay, es que esto está bien trabada porque no sé andar bien con una mano como el secado de pinta, así que es un poco difícil para mí. Pero bueno, ya vamos hacia el camping. Nada, vine a pasear dentro con mi perro. Aquí con mi perro Sumi a dar una vuelta. Ya vamos a regresar al camping para seguir acampando. Así que vamos a regresar. Ay, ya casi llegamos. ¿Verdad, Sumi? Está contento del viaje el Sumi. Pero bueno, ya casi llegamos al camping y vamos a, no sé, a comer las hierbas. Pues sí, ya llegamos. Aquí es el camping. Subir. Y aquí es el camping. Pero por ahora tengo una mejor idea de ir, bueno, a hacer la comida, ¿verdad? Sí. Voy a ir a hacer la comida. Y ahorita regresamos en el camping. Bueno. Listo, ya llegamos. Perdónenme por los ruidos que estoy aquí en mi casa. Y acabo de llegar aquí. Aquí al lado es el camping. Solamente que voy a bajar a Sumi y ya nos vamos a meter acá porque hace mucho sol. Ya terminamos de acampar, comimos, fuimos al valle, dimos paseos. Ahora vamos a entrar a la casa y vamos a comer. Así que muchas gracias por ver este video. No se les olvide suscribirse y si quieren más videos con Sumi, denle muchos likes a este video. Nos vemos luego. Bye.